Oke, jadi hari ini aku akan mereview tentang salah satu IP kamera keluaran dari Hikvision, yaitu mereknya Hilux, dan di sini tipenya itu adalah IPC P100D atau W. Jadi ini apa ya, IP kamera tapi fungsinya juga sama seperti kayak baby cam. Dan untuk spesifikasinya itu adalah sudah 720p 1,3 megapiksel, ada privacy mode, smart motion tracking, wifi, night vision hingga 10 meter, intelligent linkage with alarm sensor via SFIS app. Jadi Hilux ini kita bisa buka di berbagai macam aplikasi yang dikeluarkan dari Hikvision gitu. Jadi itu ada SFIS, ada Hik Connect, ada IVMS, jadi bisa dikonekin semua karena ini base nya sebenarnya dari Hikvision. Terus lagi itu juga ada memory card slot 100 hingga 128 GB. Jadi kalau kita pakainya standar selama 3 minggu sampai 1 bulan bisa, lebih kurang. Jadi kalau misalnya nggak terlalu banyak gerakan setiap hari, jadi kalau misalnya di kamar pagi atau sampai sorenya nggak ada orang, dia nggak ngerekam. Dan dia juga bisa putar 360 derajat, jadi ini bisa digerakin kayak SFIS yang lain, atas bawah kanan kiri. Ini itu aja, jadi aku langsung buka, open unboxing aja ya biar kalian bisa lihat isi dalamnya apa aja. Jadi di sini ada buku manualnya, dan dalam buku manual ini ada stiker. Jadi ini stiker untuk kalian pergunakan kalau kalian mau install ini di plafon atau di dinding. Jadi kita bisa, ini nanti ada bracketnya di dalam. Ini buku manual nggak perlu. Dan di sini udah sama include adaptornya. Adaptornya ada colokannya versi Indonesia. Dan ini menggunakan 5 volt 2 ampere. Jadi jangan salah kalau kalian mau beli, ini seperti casannya handphone, sama aja sih, lebih kurang. Colokan USB. Lalu ada kabel USB nya juga, cukup panjang ya, pakai micro, sama seperti colokannya Samsung yang lama, bukan tip Type C ya, yang biasa. Ukuran kabelnya kurang 1, lebih kurang 1,5 meter, bro. Lebih panjang SFIS sih, kalau SFIS bisa sampai 3 meter. Lalu ini dia pemeran utamanya, buka dulu, jeng. Ini kamera Hilux tipe P100, sudah dilengkapi dengan wifi, ada mic-nya juga. Oh ya, satu lagi, ini kita bisa sambungin ke NVR. Jadi kalau teman-teman ada NVR, di sini sudah ada port RJ45, jadi kalian tinggal colokin kabelan atau kabel UTP dari sini ke switch hub atau ke NVR langsung. Jadi enak banget nih. Dan terus lagi, tahu nih, oh ya, jadi kalau kalian mau masukin micro SD itu di bagian sini. Jadi ini harus putar dulu ke atas. Di sini ada slot, kalian bisa buka slotnya. Ya, buka slotnya. Ya, ini dia. Jadi ini slot untuk micro SD, bisa sampai 128 GB. Bener. Dan di sini juga ada baut. Jadi kalau kalian butuh visor sama baut untuk ngeklem di dinding, sudah disediain. Ini ada bracketnya. Di bracketnya ini nanti disambunginnya ke sini nih. Jadi ini tempelin dulu ke dinding, dan ini baru disambungin ke bracketnya, diputar. Nah kayak gini, diputar, nempel deh. Aduh, jatuh. Tuh, nempel tuh, lepas.
Oke, sekarang mau coba nyalain dan sambungin ke handphone. Mau lihat hasilnya gimana sih sebenarnya. Oke, udah nyala nih. Lampunya merah. Oke, sekarang kamera wifi-nya udah connect ke handphone. Jadi di atas ini ada namanya IPC P100 ya. Saya mau coba buka. Wih, hasilnya bagus loh. Ini masih gambar yang basic substream. Jadi kalau kita mau bikin jadi lebih bagus itu kita tinggal pilih mainstream HD. Ini gambar HD nya bagus. Gambar HD bagus loh. Ini gambar HD ya. Tes. Oh, ada suara. Tes. Oh, ada suara cukup jernih. Tes 1 2 3. Sekarang saya mau coba fitur buat gerakin. Jadi close fitur Z, geser. Oke. Ini bisa geser ke kanan. Putar lagi. Good. Kita coba geser ke atas. Kemana sampai mana? Oh, mentok bawah. Mentok ke bawah. Good. Sekarang saya mau coba record di handphone. Record. Geser dulu. Oh, bagus. Gambarnya cukup smooth. Lagi. Good. Up. Menurut aku sih oke lah ya. Untuk kamera seharga 400.000 gambar segini dan fiturnya juga cukup lengkap. Saya mau coba screenshot dan stop snapshot. Mari kita lihat ada apa lagi. Oh ya, kita mau coba malam harinya gimana, bagus apa enggak. Sekarang saya coba mati lampu. Wah, ternyata masih cukup bagus guys. Infrarednya belum nyala. Oke, sekarang infrarednya. Oh ya guys, satu lagi buat kalian yang tertarik mau beli kamera ini, kalian bisa buka link di bawah. Itu ada link Tokopedia-nya saya. Kalian bisa beli langsung. Itu harganya cuma 400.000. Di pasaran harga sekitar 500 ribuan. Dan buruan karena sekarang lagi ada kupon voucher dari Tokopedia sebesar cashback-nya itu 250.000. So, see you next time. Bye bye.